Nyob zoo txog kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom viv tsoom ncaus txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj leej neeg pub rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Txawm hais tias kuv los hais tsis ntxaws thiab tsis txhua los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Zaj leej neeg no tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, nws kuj tau hais tias kom kuv muab nws zaj leej neeg no coj los hais rau saum huab saum cua pub rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Yog li no, kuv thiaj li tau los piav zaj leej neeg no rau peb sawv daws tau mloog. Thov tshaj ntau ntau rau tus niam tsev uas tseem muaj lub siab dawb siab zoo muab zaj leej neeg no tuaj rau kuv piav. Kuv thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus, seb ho yuav xaus mus li cas. Zaj leej neeg ntawm no nws muaj lub npe hais tias nco lub neej thaum kuv tseem me me. Lub sij hawm ntawd thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau peb muaj plaub leeg, ces kuv niam tseem hais rau peb cov nus muag hais tias, yog li no tseg peb tug mus kawm ntawv. Ces thaum lub sij hawm ntawd kuv niam kuj tseg kuv thiab kuv ib tug niam laus nrog kuv ib tug nus yom, peb mus kawm ntawv, ho kuv tus niam laus hlob hlob ces nrog kuv niam mus ua liaj ua teb, nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb tej. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj muaj ob peb tug twm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem hais rau kuv peb cov nus muag hais tias, nej mus kawm ntawv ces nej cab cov twm no mus yug nraum nej lub hoo hiam, es muab nws tso noj zaub nraum zoov ces nej kawm ntawv es nej saib. Ho koj txiv thiab niam laus peb mus ua teb ces peb yuav tsis khoom saib cov niag twm no. Peb maj maj ces tsam tsis khoom xyuas ces ho laj laj mus nrhiav. Kuv niam tseem hais li ntawd rau kuv tus niam laus thiab kuv tus nus peb. Ces peb kuj tau cab cov twm ntawd nrog peb mus kawm ntawv. Cab mus txog nraud ces muab nws tso noj zaub ntawm hav nyom, ces peb mus kawm ntawv. Thaum twg kawm kawm ntawv tag phav phoj kiag xwb, ces niam laus thiab kuv peb sawv daws khiav khiav los saib twm. Yog twm tsis dag ces mam khiav khiav rov qab mus kawm ntawv. Kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej mas thiaj txawj txom nyem tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd kuv tseem yau yau thiab, kuv ces kawm ntawv hoob ob xwb, ho kuv tus nus hlob kuv ces kawm ntawv hoob peb, ho kuv tus niam laus ces kawm ntawv hoob plaub xwb. Ib hais tias kuv niam me nyuam tuab tuab ces peb yeej ib xyoos ib tug ntawd xwb ces yeej sib nrog nroos loj ib yam thiab, tab sis kuv yog tus me dua nkawd. Ces kuv niam yeej hais tias kom peb rau rau siab yug cov twm ntawd thiab kuv niam nkawd rau rau siab mus ua teb es peb thiaj tau mov noj. No ces yus kawm ntawv thiab ho yug twm thiab, lub sij hawm los noj mov thaum tav su ntawd, ces muab twm khi kiag, ces los noj mov tsuag tsuag tag ces rov qab mus tso kiag twm noj zaub ces yuav rov qab mus kawm ntawv dua thiab. Thaum twg rov qab phav phoj kiag ces khiav khiav los saib twm xwb. Ua li no xwb mas yeej nyuaj tshaj plaws li na. Tsis ntev tom qab ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau muab ob peb tug coj mus muag lawm thiab, ho muab peb tug coj mus tso rau nraum tshav lawm. Ces thaum no thiaj li tsis nyuaj rau peb cov nus muag uas mus kawm ntawv. Lub sij hawm ntawd mus kawm ntawv ces thiaj li tsis nyuaj rau yus me ntsis. Tsis ntev tom qab ntawd kuv txiv txawm tau mus nrhiav ib lub zos nyob rau pog nram nroog no yom. Kuj mus nrhiav pob nram nroog hais tias peb lub teb chaws no es nyob ntev ntev thiab tsis muaj teb ua noj lawm ces yuav mus nrhiav ib lub teb chaws es kom muaj teb ua noj tej ntawd es thiaj li tsis txom txom nyem. No ces kuv txiv kuj tseem mus nrhiav nrhiav tau ib lub teb chaws nyob ze pob nram es pob nram nroog na yom. Tab sis mas lub sij hawm ntawd ces nyuaj nyuaj rau kuv niam thiab kuv txiv tas zog na. Kuv txiv hais tias kom mus los kuv niam hais tias tsis mus. No ces kuv txiv tsis nrog kuv niam nkawd ua teb, kuv txiv yeej mus nrhiav liaj nrhiav teb rau ub rau no seb lub zos twg xis nyob ces yuav mus nyob lub ntawd na. Tab sis nyob li ntawm kuv niam peb ces kuv niam thiab kuv tus niam laus nkawd yeej rau rau siab mus ua teb, ho peb peb nus muag ces yeej mus kawm ntawv. Lub sij hawm ntawd dhau mus lawm zuj zus kuv kuj kawm mus hoob peb lawm thiab, ho nkawd kuj kawm mus hoob plaub hoob tsib lawm thiab. Ces kuv tus niam laus thiab kuv niam nkawd mus ua teb pob kws hais tias ua me ntsis thiaj tau muag. Yog hais tias tsis ua muag ces ntshe peb cov nus muag mus kawm ntawv yuav tsis tau nyiaj siv. Ces nkawd kuj mus ua ib qho niag teb pob kws ntau tsawv thiab kuj ntas lawm ib nyuag qho ntau tsawv coj los mus muag thiab. Peb ces txom txom nyem tas zog na, rau qhov hais tias yus tsis muaj ib qho dab tsi yuav los mus muag kom tau nyiaj li. Tsuas yog hais tias mus ua teb pob kws thiab teb nplej ntawd kom tau me ntsis me ntsis es yuav coj los muag me ntsis thiaj tau nyiaj siv xwb. Ces ib yam tias lub teb chaws tsis zoo muag tsis laib dab tsi thiab ces kuv txiv thiaj hais tias cia kuv txiv mus nrhiav tej lub zos nyob rau yav nram nroog tsawv es seb puas muaj tej yam zoo muag ntawd es thiaj li tsis txom txom nyem. No ces kuv txiv kuj tseem tau mus nrhiav lawm thiab. Ntshe kuv niam thiab kuv cov viv ncaus thiab kuv tus nus peb nyob. Lub sij hawm ntawd kuv txiv kuj mus mus ces kuj los thiab. Los txog ces kuv txiv tseem hais rau kuv niam hais tias, kuv mus nrhiav lawm ib lub zos kuj xis nyob kawg. Yog hais tias koj tsis kam mus nyob lub kuv xub mus nrhiav lawm ces peb kuj mus nyob lub kuv nrhiav tom qab no kuj zoo zoo nyob tas zog. Ces kuv niam tseem teb rau kuv txiv hais tias, tsam mus nyob tau tej lub niag teb chaws tsis zoo nyob thiab tsis xis yus nyob es yus tsis xav nyob, kav tsij nyob tuaj yus lub teb chaws no xwb. No ces kuv txiv tseem hais tias, kuv mam li coj koj mus saib kiag mas, koj thiaj paub tias xis nyob thiab tsis xis os. Kuv txiv kuj teb li ntawd rau kuv niam ces kuv niam kuj tau hais tias, ua li ntawd mas koj hais li ntawd lawm los cia kuv mam li nrog koj mus es wb mus saib kiag seb puas zoo. Yog hais tias zoo no ces los npaj ub npaj no ces peb mam li tsiv mus nyob lub teb chaws ntawd. No ces kuv niam kuj hais li ntawd thiab tsis ntev tom qab ntawd kuv niam nkawd kuj tau mus saib lub teb chaws ntawd tiag thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau mus saib ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj nyiam lawm thiab. Ces ob leeg pom zoo lawm thiab lauj, ces los thiaj los txog tsev los hais rau peb cov me nyuam hais tias, o, ntshe peb yuav tsiv mus nyob lub teb chaws pob nrad es thiaj li vam meej. Lub teb chaws peb nyob no ces tsis zoo ua ub ua no noj ces ntshe peb yuav txom nyem. Rau qhov peb txom txom nyem tas zog, yog hais tias peb tseem pheej nyob ces ntshe haj yam txom nyem xwb. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd kuj tau los hais li no rau peb cov me nyuam. Ces kuv tus niam laus tseem teb kuv niam hais tias, niam, yog hais tias neb mus xyuas zoo ces peb mus los mus xwb las as, rau qhov tias lub niag zos no es peb twb ua ua npaum li no xyoo es peb twb tsis muaj qhov twg thiab, peb twb txom txom nyem no xwb ces yog neb mus xyuas zoo ces peb mus nyob nrad thiaj tsis tshua khwv thiab, khwv nyiaj thiaj yooj yim me ntsis. Kuv tus niam laus tseem hais li ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd kuj tau teb hais tias tej zaum yuav mus nyob lub zos ntawd xwb thiaj li khwv tau nyuj yooj yim thiab. Koj mus luaj teb los nws yog hav xyoob tej, hav ntoo, hav txiv yeem tej zoo zoo luaj xwb. Ho nyob peb teb chaws no ces hav paj dawb hav pwm tshis xwb es yuav ua nplej tsis zoo lawm. Yog hais tias mus nyob nrad lawm ces koj tsis tshua khwv heev, ho nyob pem no ces yuav khwv khwv heev nawb. Kuv niam kuj hais li ntawd rau peb cov ua me nyuam tib si. Ces lub sij hawm ntawd peb kuj zoo zoo siab tas zog hais tias mus los mus thiab. Tab sis lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv tus niam laus thiab kuv tus nus, peb kuj tseem kawm kawm ntawv ces tsis tau mus na. Dhau ntawd tom qab ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tau mus lawm tiag. Tshuav peb peb leeg nyob hauv tsev. Lub tsev ces yeej sau khoom tag nrho lawm na. Tshuav kiag ib daim pam ho peb lub taub hau ncoo rau peb pwm xwb. Ces lawv yeej tuaj thauj tag nrho cov khoom mus tag nrho ces yeej kho siab khuav xwb na. Kuv niam lawv mus tag nrho tseg peb nyob hauv lub vaj lub tsev, vaj tse nqha nrig xwb, nco kuv niam thiab kuv txiv lawv tshaj plaws li. Vim hais tias yus hlob luaj no yus tsis tau ncaim yus niam yus txiv li. Zaum no yog zaum ncaim xub thawj ntawm yus tus kheej na, ces thiaj ua rau mob mob yus lub siab dua rhe hais tias zaum no lawv mus lawm tiag tiag es ntshe yuav ob peb hnub lawv mam rov qab los. Lub sij hawm ntawd kuj tsis muaj xov tooj li thiab, ces yeej tsis paub hais tias yuav hu xov tooj los li cas li na. Lub sij hawm ntawd ces mus ces mus, thaum los ces los lawm xwb, rau qhov tias tsis muaj xov tooj li. Xab maim thaum ntawd ces yeej tsis muaj ib lub xov tooj li, kuj tseem npaj npaj noj tas zog na. Tsis ntev tom qab ntawd peb cov nus muag kuj xeem ntawv tag lawm thiab. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj los tos peb lawm thiab. Peb kuj tau nrog kuv niam thiab kuv txiv mus nyob rau pog nram lub zos tshiab uas kuv txiv mus nrhiav tau. Lub sij hawm ntawd peb mus txog ntua nram peb lub zos tshiab uas kuv txiv nrhiav laib ntawd, nws kuj xis nyob thiab toj roob hauv pes los kuj zoo nkauj tas zog. Dhau ntawd tom qab peb kuj tau mus ua teb. Kuv niam thiab kuv txiv kuj tau coj peb cov nus muag mus ua teb. Lub teb chaws uas kuv txiv coj peb mus nyob no, mus dob nplej tej los kuj tsis fab, ho mus ua pob kws tej los kuj tsis fab, ua rau yus nquag zog tuaj. Tsis zoo li peb lub teb chaws qub qub es peb tseem nyob pem nws fab fab tas zog na. Lub teb chaws pem mas nws tej hav paj dawb hav pwm tshis nkaus xwb, ces yus los lawm ces yus yeej tsis nco li na. Dhau los ntawd lub caij lub nyoog los kuj dhau lawm zuj zus thiab. Twb yuav rov qab txog peb lub caij kawm ntawv lawm zuj zus tiag. Ces muaj ib tug nyab peb cov kwv tij nyob rau sab pob pem peb nyob pem na, nws tseem hais tias kom kuv yog tus yau zog ces kom kuv mus zov me nyuam, es nws mam hais kuv niam thiab kuv txiv. No ces nws kuj tau hais kuv niam thiab kuv txiv ces nkawd kuj kam thiab. Ces nkawd kuj hais tias kom kuv mus nrog tus nyab ntawd nyob ob peb hnub kawm ntawv kom tag ib xyoos ntawd es kuv mam rov qab los. No ces thaum ntawd yus los kuj tseem me thiab yus tsis paub dab tsi. Ces nyuam qhuav los tshiab tshiab no thiab yus tseem nco yus cov phooj ywg nyob rau yav pem thiab. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, mus los mus mas, kuv txiv neb hais li koj ces kuv mus los laib kawg os kuv niam. Kuv tseem hais li ntawd ces txog lub caij kawm ntawv lawm tiag tiag ces kuv thiaj tau mus kawm ntawv pem lub hoo hias qub. Rov qab mus kawm ntawv pem lub hoo heev qub pem, kuv mus nrog kuv tus nyab tus nus uas yog nyab kwv tij na nyob. Kuj mus nyob tau ob lub hlis ntawd, tab sis kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv kawg nkaus li na. Kuv mus nrog lawv nyob ces hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces yus yog tus loj, ho nws cov me nyuam ces tseem me me xwb na. Ces ua tsis tau laib ces yus yog tus loj ces txhua yam ces yeej tau ua tag nrho. Thaum sawv ntxov koj mus kawm ntawv ces koj yeej los tu ub tu no tag koj mam mus kawm ntawv na. Koj mus kawm ntawv lawm los txog ntua xwb khaub ncaws tej pawg lug tsheej phiab, dej los kuj tsis muaj. Peb lub zos uas kuv mus nrog nkawd nyob ntawd mas txom txom nyem dej tas zog na. Yus nqa kiag cov thoob 20 li ntawd mus cug ces yeej nqa li ntawm qhov rau xya lub ntawd mus cug, cab lub laub mus rau ntawm ntug kev. Ces koj mam li nqa cov taub kas tim lub qhov dej tid los rau saum lub laub, ces yus mam li laub los tsev na. Lub sij hawm ntawd kuv tseem me me, ces ib taub dej no mas kuv nqa so nqa so xwb na, rau qhov tias hnyav hnyav tas zog ces yus ua tsis taus kiag. Tab sis tus nyab thiab tus nus ntawd nkawd khwv khwv tas zog thiab nkawd kuj tsis khoom nyob hauv tsev kiag thiab. Nkawd kuj mus ua kam tej lawm ces hauv lub vaj lub tsev ces yus yuav yog tus los tu tag nrho. Ib yam hais tias nkawd cov me nyuam los kuj tseem me me xwb ces tsis tau pab tau nkawd ua li na. Ces kuv kuj mus nrog nkawd nyob tau ib ntus ntawd, kuv kuj nco nco kuv niam thiab kuv txiv lawv kawg nkaus na. Thaum kuv niam rov qab los tsev los txog puag pem kuv no, kuv niam yuav rov qab mus tsev mas kuv kho kho siab tas zog. Kuv xam maj khaws rawv kuv niam hais tias, kuv niam, koj yuav rov qab mus tsev, lub tsheb los lawm tiag tiag, es cas kuv nco koj ua luaj. Thaum ntawd ces kuv yeej tsis xav kom lub tsheb los li nawb, rau qhov tias kuv nco nco kuv niam lawv li, kuv yeej tsis tau ncaim kuv niam lawv li. Kuv nyuam qhuav ncaim kuv niam lawv thawj thawj zaug no xwb ua rau kuv nco nco lawv tas zog. Kuv los nrog kuv tus nyab lawv nyob no, lawv yeej hlub hlub kuv tas zog, tab sis kuv niam lawv rov qab los kuv yeej nco tag npaum li thiab. Ces kuv yeej thov hais tias thov kom lub tsheb txhob maj maj los es tau lub sij hawm me ntsis me ntsis kom kuv tau nrog kuv niam lawv nyob ntev zog tso. Tsam kuv niam lawv mus lawm es kuv nco nco, kuv yeej tau hais li ntawd rau kuv niam lawv. Ces kuv niam thiaj hais tias, ua lub siab loj loj es nyob xeem ntawd tag koj mam li rov qab tuaj. Ua lub siab ntev ntev pab nyab lawv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev mog. Kuv niam nkawd kuj tau hais li no rau kuv, ces kuv yeej teb tias ua li mas niam, kuv nyob kuv mam li ua. Tab sis nyob ntawm kuv tus kheej ces mob mob lub siab tas zog, ntshai tsam lub tsheb los kiag ces kua muag poob dawb vog. Thaum lub tsheb los kiag kua muag poob dawb vog, dai lias kuv niam, kuv niam nce kiag tsheb lawm mas kuv nco kuv niam tshaj plaws li. Kuv lam nrog lawv nyob xwb kuv lub siab mas quaj dhi, nco kuv niam tshaj plaws li nawb. Kuv tus nyab thiab tus nus nkawd yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Tab sis cas kuv niam mus kiag es cas kuv yuav nco kuv niam ua luaj li thiab. Sim neej no cas yus niam thiab yus txiv es cas yuav txawj nco ua luaj. Es kuv cov me phooj ywg, es nej puas nco nej niam nej txiv li kuv nco thiab os? Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv niam thiab kuv txiv ces kuv nco tshaj plaws li nawb. Tsis ntev tom qab ntawd kuv niam tau los mus lawm tiag, kuv kuj tau rov qab mus kawm ntawv. Kuv mus kawm ntawv ces kuv yeej mus kawm tawv xwb nawb. Lub sij hawm ntawd kuv nrog nkawd nyob ces yus txom txom nyem xwb thiab na. Ib lub tsheb kauj vab los kuj tsis muaj nrog luag caij, yeej tsis muaj nrog luag caij li na. Mus kawm tawv ntawd mus pab mam li ntawm qhov yuav luag ib xuab moos ntawd ntag, ces mam li txog lub hoo hias. Ntawm qhov kuv nyob ntawd nws muaj ib leeg, kuv ib leeg mus ntawm lub hoo hias ntawd xwb, rau qhov tias lawv tuaj tod tuaj mus rau pem lawm, thiab lawv tuaj tod tuaj rau lub nrab lawm. Ho kuv nyob tom no ces kuv tsis tau nyob nyaib puag tom zos los ces kuv laib rov qab mus kawm lub hoo hias qub na. Rov qab mus kawm tod ces kuv yeej nyeej mus ntau xwb. Lub sij hawm ntawd kuv kuj tau mus kawm ntawv ib leeg. Sim neej no mus kawm ntawv ib leeg kho siab tshaj plaws li thiab na. Yus ib leeg yus maj mam nyeej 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 mus txog ntua hoo hias, kawm kawm ntawv ib chim yus mam rov qab los. Lub sij hawm ntawd kuj muaj peb tug xib fwb, nws kuj nyob rau sab tom kuv nyob tod tuaj thiab. Tus xib fwb ntawd nws kuj hlub kuv kawg nkaus li thiab. Kuv lawj kiag hoo hias, kuv tawm plaws los mus nram kev tsheb taug kev los lawm xwb. Nws kuj los nres lus cav kom kuv nrog nws caij. Tus xib fwb no nws yog peb tug xib fwb qhia ntawv rau peb kiag thiab. Nws kuj yog ib tug xib fwb zoo tshaj plaws, kuv tseem nco ntsoov nws thiab. Nws kuj tau thauj kuv tas li, vim hais tias muaj nws es kuv thiaj li tsis laj laj mus thiab. Nws kuj hlub kuv kawg nkaus li thiab, nws kuj yog kuv tus nyab thiab tus nus nkawd cov phooj ywg kiag thiab ces kuv mus kawm ntawv los nws kuj xa kuv mus thiab. Tau peb hnub tom qab ntawd dhau los, ces peb kuj yuav xeem ntawv zuj zus lawm thiab. Kuj pib xeem ntawv zuj zus los mus, ces kuv zoo zoo siab tas zog hais tias zaum no xeem ntawv tsuag tsuag tag kuv yuav mus nram kuv niam thiab kuv txiv, nram kuv cov niam laus lawm. Ua cas kuv los nyob li no kuv yuav nco lawv ua luaj. Lub sij hawm ntawd xeem ntawv tag kuv zoo zoo siab tas zog hais tias hnub no kuv tau rov qab mus nram kuv niam kuv txiv lawv lawm tiag tiag li. Kuv mas zoo siab tshaj plaws li, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob. Tsis ntev tom qab ntawd kuv kuj tau mus txog nram peb lub zos tshiab dua lawm thiab. Mus txog kuv tus niam laus thiab nkawd kuj rau rau siab mus ua teb tas zog. Nkawd kuj rau siab ntso pauv zog mus dob nplej lawm thiab. Nyob li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv niam muaj muaj mob tas zog na. Ces muaj ib xyoos no kuv niam mob mob tas zog ces tseem los mus kuaj. Mus kuaj nyob puag pem nroog ces lawv tseem hais tias kuv niam lub plab tsis zoo lawm ces ntshe tau muab phais, muab phais tso, yog tsis phais ces tsis tau lawm. No ces kuv niam thiaj li laib mus puag pem nroog coj mus phais tag. Ces zaum no kuv thiab kuv tus niam laus wb ob leeg lawm xwb na. Mus ib thaj teb tag peb kuaj ib thaj liaj thiab. Mus ib thaj teb ntawd tag ces wb mam mus ua thaj liaj ntawd. Sim neej no yus ib me ncaus mus dob nplej tej xwb mas kho siab tshaj plaws li. Tsis ntev tom qab ntawd kuv tus niam laus kuj tau mus yuav txiv lawm thiab, tseg kuv ib leeg nyob thiab kuv tus nus wb. Ces tsam no wb kuj tau mus ua teb lawm thiab. Nyob li ntawm kuv ib tug niam laus ces nws twb yuav txiv ua ntej lawm na, ces tus no mas yuav tom qab. Ces tsam no tshuav wb ob nus muag lawm xwb. Ces kuv niam mob mob ces kuv niam kuj los nyob zov tsev tej lawm xwb. Ces tseg kuv tus nus wb mus ua teb tej ntawd lawm xwb. Ho kuv txiv ces niaj hnub los zov kuv niam hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Tshuav wb ob nus muag ces wb kuj sib pha mus ua teb tas zog ces kuj tau noj li lub siab xav lawm thiab. Tsis ntev tom qab ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj zoo lawm. Kuv niam kuj zoo lawm thiab kuv niam kuj pab tau rau wb lawm thiab. Ces peb lub neej kuj mus xws luag tej lawm thiab, ces tsis tshua nyuaj rau peb lawm. Tsis ntev tom qab ntawd kuv tus nus kuj tau mus yuav ib tug nyab los pab peb lawm thiab. Ces kuj tsis nyuaj rau peb, peb lub neej los kuj mus xwm luag tej lawm thiab. Zaj dab neeg nws muaj los xaus li no xwb, thov ua tsaug ntau ntau uas tus muab coj los piav thiab. Ua tsaug ntau ntau, txawm hais tias kuv los piav tsis zoo thiab tsis raws nej lub siab xav los thov txhob xav li cas nawb. Ua tsaug ntau ntau uas rau tus niam tsev tseem muab zaj leej neeg no tuaj rau kuv piav saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Thov ua tsaug ntau ntau rau kuv cov phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho los pab mloog mloog thaum pib txog thaum xaus lawm. Thov ua tsaug ntau ntau na.